Lebitso la ka ke Tšepo Tshola. Haileng mane Teateaneng. Ka 1970 ka ke qala ho bina professionally. Ke qadile le group yono to ke Lesotho Blue Diamonds. From Lesotho Blue Diamonds ka join Anti-Antics. From Anti-Antics ka join Uhuru. Ha qala Sankomota. Re tlile ka Sankomota ene ile re tsamaisa ka ba ga fihla bo Mose England kwana. Ga thoga lefatshe le yona. Ra khutlela hae mona. Ka 1993 ke ha ke qala ho record album ya ka ya pele The Village Pope. E tlile jwalo ho fihlela ka 1999 to 2000 ke khola ya ba ke recorda The New Dawn. Yani na lipine o twinkinonyana. Helele no yana tsantshitsa. Tsanjela mavele tsa qeta. Yes. Yaba ka 2002. Hey, a fihla SMS ya pele Lesotho. Tsa qala ho kena ditaba. Ka 2015 mane Tababsu Cultural Village hoba le Moyo benefit concert. Makwele anare a party with a purpose. Haholo hobane ene ithusa batho ba hloka. Ene ithusa dikhutsana, ithusa bohle ba sa itekanela. Ke tsamaile lefatshe ka bophara. Ke na le banna ba bitswang bo Huma Sekela ka kopana le dibini tseo ne ke sa nahane bophelong ba ka ke le ngwana Mosotho hore ke tla ya show ya James Brown, ke tla shebella Tina Turner, ke tla bona batho ba motho ba mamelang direkotong mona fela. I'm really proud to be a Mosotho. Ya ileng a emela naha dibakeng tse ngata tsa lefatshe. I'm proud. Yes, I'm proud.